В истории есть примеры выдающейся ратной доблести, когда горстка воинов сражалась с многократно превосходящими силами противника. Один из самых известных и величественных эпизодов античной истории – легенда о подвиге спартанцев царя Леонида под Фермопилами, где 300 воинов встали против огромной армии. Они сражались без надежды на успех и на спасение, в сражениях вел только воинский долг. Живут такие легенды и на ингушской земле. Одна из них повествует о битве у села Далаково. Таких взрослых древних уже нет, понимаешь? Которые помнили вот эти события, 95 лет прошло. А чтобы это помнить, хотя бы он должен быть 105-летний. Примерно, представляешь? Сейчас нет, но память людская, вот это, которая передается от старших к младшим, от отца к сыну, от деда к внуку, вот это вот осталось. Лысенкоя, ажаски var, артиллерии, попушкани царк, ос, цин командовать дешхана, Лысенко. Обычно войски советские адвлочка выборы жаханахаи, если выборы районного совета или верховного совета или гаш бурут уз авор знакды ваш хостичуне соция машинс хатха ацингач уз дабяка больше сейну осте ахетсуне машин техин дава гаш вогус или гаш хали уз дул хостичуне кастаси дамудрус. Революционные события всегда смута и неразбериха. Даже сегодня, в информационный век, когда все совершается под прицелами телекамер, не всегда легко разобраться, что происходит. А 100 лет назад информации было совсем мало. И в село Далаково искаженные и приукрашенные обрывки слухов приходили с большим опозданием. Сначала долетела непонятная весть о том, что царь сам не захотел управлять империей и бросил трон. Это жителей села встревожило. Затем пришли большевики и сказали, что они новая власть, и что их политика заключается в том, чтобы все имели полную свободу. Жители села решили, что большевики люди разумные, и это дало им надежду. Действительно, если так вот рассудить, ингуши, не знаю с каких побуждений, но первые перешли на сторону красных, и красное знамя Ингушетии стояло в Кремле. В феврале 1919 года к Ингушетии подошли части добровольческой армии Деникина, дивизии генерала Александра Геймана и генерала Андрея Шкуро. Сигер генерал, Федоров яхшын, генерал. Шух мудей чош. Охстан тахец, охт поют туйца шонда. Шош дуа мудей, бокол издыш бахдар шоули ершон. Фуходичи духал слатыш. Шак болиты, дегу батышхамбат. Бог иш болышханапнах. Тухна бейнап. Ситуация мыштхани алчы Деникин оны өз хабгауж бабы вы юрт школда дачак дали тхо уахшан зулмы дедац езе дедац хирж черсыр маслош амыш сатоп цқосыш оз хатка чатва шу кезик амды шу оны бусылднахды шуан диш хамдатер тхогар зум дада чуан тхададахит ялчы ялыр юах дишашнах вақшнах эпсырш гянцарс адахи фытмал таш акцик хылыхын хацабяхкычы су эпсырш мол долкняан барыш хамцик ахон ядалгио ерхану аси хану цуик берик эпсырш хом вепхсы хану жавхарсик хабяхкыч царь ялыр юах ас хайо регулярный армия герза бихабы вайцан дохват нецбац ваш зон цель дабахтыш ба да барой ялчы суикер мона цабошнах цогоршти хавер эпсырш бонда ызды ер монвай тиша бок бегер ыз вош ялчы мегде шуаш ба хеттерди ян ялыр юах цар вы учак болт батян сумете звать я он том дабулбен.
Чтобы понять суть событий, нужно подробнее остановиться на их участниках и обстановке того времени. Что представляла собой добровольческая армия Деникина? Какие ее части вошли в Ингушетию? Против какого противника и почему сражались жители Далакова и Кантышева? Зато мы интересовался хамаждыш, бахштан хатхетыш. Сачар вор ден вор бусханы бьё, истер ис бусханы бьё. Докнах бен метик хани едохор. Чо дохл эта метиги мас бош камун гунах баш, камун нах йеки бош. Цы вор ден вор бусы бә соғса хазат сон именно юртыр бен, а иш кабарыжын докнах бен метиги. أوقات خاطر مثلا دالي فنخبر ديني كنت مش برجالي بروفيسيونال نشي عمي أرمي يرزيار وين خلدر يار تالي المدسبلينيار يار تالي المياق دوبل يار ندالي ديتي يار تون جالحت يار وصلوا تون وقت جات حبر اشتباق باقي تون تبولو نخ أتعال لور ليل جات أكو خوش دا حيخر ديش الحمد لله يار صلوا تشابه محتي أعتقد حلقة مسخانة أتا إشياء نقل أروش تدود أولات دودي ديش خيال الإشتود الإرسو. Формирование добровольческой армии начал генерал Алексеев 15 ноября 1917 года, через неделю после Октябрьского переворота и ликвидации Временного правительства. Костяк ее составляли бойцы ударных батальонов, смертники, давшие клятву умереть в бою за Россию. Это были профессиональные военные, всю жизнь учившиеся войне. Многие из них не выходили из боев уже 5 лет, с 1914 года. Начиная от своего первого ледяного похода, добровольческая армия непрерывно наступала и побеждала при соотношении с войсками большевиков 1 к 20. С таким соперником вышли на бой 300 ингушских воинов. دول يتلتا شون جيابل بسنداوي شقونجش عثمان إبراهيم تو عثمان خبرج ويرتر دو خرتر لتلتا شون جيا بو خنها غلق دو سنا خدا هرسون داري دك دا تك دو دوار شو دا دار هنتل زاد دين مديت سري تحت تأمق حقق أمق هتزتوم حبوت أتشويد تساواتين هناك إذا بعد إصلاح شان خلطهم بيز تاق خدات سهانة شيت قيد شدان خنو سوى خزا وسوسي توه بيملي على جلمسش مخكر سكتي غازوت دي خات وين ورثت أمد إصحت بين بيج عابر تم أخكيش بن تم جوزل يلش شيدادين حبواج ببرز و يلا يموت دول يتات إباط بات سويرش بعد لا دخل خناخ بيرج يعني ده دولي تشو كم عدات رو تاريخ جي دخل إتا يرتر خيمو سديا وجري تتأمي قيخم واج مهاربك داتسك خنو داموسا داتسك خنو واج روسلان داتسك خنو أقطعق سديا وش سيقي خنو الشيء توفقيت شو خن تتأمت ستحن ديا وش حق على هالبيعها بتحت برج تاق حاج على المول تجي وازوت ديك ناخد أبو له حاج شو ينزور دوا ما جوات شو سجمار أوزر دوا بويات دال حالش ماستوا خير ولر تهاش كوالر دال حالش كخير من دوين يا حاج دخل إتا شاش ما جوش بس توم حابة أزني كن تجي سخان زامن قحصته ياو. Это было сражение, в котором добровольцы воевали против добровольцев, смертники против смертников. Сегодня, когда не каждый сразу вспомнит политические мотивы, которыми руководствовались воины с обеих сторон и какие между ними были разногласия, остается только обнаженная суть события. Сражавшиеся за идею люди в непримиримом жестоком бою шли до конца, чтобы о них помнили, что они остались верны своему слову. از یاخو سوتو هنیز یاخو سوتو سنس هنیز ادوهج هنز اخر یوس ترونس چند مال هتوانی اما ایش مال دو هم عد حدیز بول هم بز یوتسیگه زهیرت بلگا بولش
تي أدا بها لا تابل والله ديها تي تبريت أصق ديها تي باب يابج توم قاش من شلتها هذا بها إبراهيم حاجة سكانه ويست أزدوش هوز بالخاي فاميليا شو إبراهيم حاجة خاطر يوهر ناخ فدد شو توم قاش من بيبي لا تو باترون قاش نيوي يا وش عبارة لطي أن بيلمرج بيدي بيت شو بحكرجان سوالت سي دودو أن زبوخ بها إبراهيم حاجة سائقنا سيجي إبراهيم حاجة هنقوم بزنا شايف حاجة مثلا سات بي حجر قيبة وج أتخطي بن عديس كيرم أصولت قرشي إسماعيل أحمد بيلد قين ديزل بولش بوك وهي هم بج لطاب شلتاز بي كحاجة تأتبها سارة لطاب بعد خلو خياتي تحسبولش историк شوي مخكر شارج بيسي والله خمخ بالي исторический بيسي مكتش بيبتي با شوش تغنيز شتي با خوتش شوش تخت شتي با بيسي هتسنة أتسين كلاس نوع دليديتي سخلش بقى خيتر это там خوتش دول ده خوتش مجو ششيديتي مكتك حالة ساعة وتدا يتاخنره بابوتش بادول خنتم. Соотношение сил в битве при Далаково показывает и те настроения, которыми руководствовались ингуши в годы гражданской войны. Против деникинцев выступило около 300 человек. Но остальные десятки тысяч ингушей, люди не менее решительные и зачастую даже более опытные в военном отношении, объявили нейтралитет. Они не могли идти против своих же родственников и не хотели идти против добровольческой армии. Нашествие Деникин на ингушские земли. Не то, что ингушские, на северо-кавказские республики, которые они, не щадя ничего, сжигали села, убивали стариков, детей, любое, что, ну, они, в первую очередь, они хотели завладеть Кавказом, что у них не получилось. Они начали войну со стороны Северной Осетии, Беслана, с граничащим населенным пунктом Далаково, республики Ингушетии, Чечения Ингушетии. И там же они получили встречный отпор, в который восстали все как один ингуши, жители Далакова, Кантышева, не то что Кантышева и Далакова, и все ближайших населенных пунктов. Ингушское общество разделилось. Бой у села Далаково показал не только безрассудную храбрость нескольких сотен воинов, вступивших в схватку с гораздо более сильным противником. Не менее ярко этот бой обрисовал и тех, кто не участвовал в этом сражении, занимая или умеренную позицию, или даже разделяя взгляды деникинцев. Царские армии, царские армии, там бегут. Это качахнут, им емартас от им ханут, сохан. Цикчо я ханут. Так царду царе сохан цигичи. Коммунисты жбаров, красный коммунист. Он жвал хамиш был, и я пехал. Царь белый армия, хаухуши, царь делегации хани, оз ахан вейхан, оз он бежал тачан, о юрт бяхан шнахай, и коммунисты шам. Сохан адл дохкош, вят он виз. Царь халху дохкош, поддержкиш. Дарях, дусерт хвакуш сагур. Весь корпус генерала Ляхова, вошедший в Ингушетию, насчитывал всего 10 тысяч человек. Среди них были пластуны, то есть, говоря современным языком, спецназ генералов Якова Слащева и Александра Геймана, кавалерийские части генералов Андрея Шкуро и Султан Кылыч-Гирея. Но 10 тысяч человек не очень большое войско. Если бы все ингуши видели в деникинцах врагов, то так же, как сражались 300 человек, сражались бы тысячи. Корпусу Ляхова пришлось бы туго. Но этого не случилось. Они же не свалились с Луны прямо на Ингушетию и селение Далаково. Они же прошли полностью всю Россию, и Ростов, и Кабарду, и Осетию. И они также и дальше могли бы пройти, не получив никакого сопротивления. Не ожидая, что ингуши могут так противостоять против регулярной армии,
которой никогда в жизни не было у советской власти, тем более у ингушей. Но и они получили такой удар, что они даже не знали, что с этим делать. Почему? Потому что ингуши вели такую войну, что регулярные войска не понимали, как могут воевать так, чтобы они никак не могли пройти через них, понимаете? Поэтому все это действительно откликнулось на всю армию, Деникинскую армию, что каких-то 300 всадников ингушей, которые не имеют ни орудий, ни пулеметов, имеют только винтовки да кинжалы, сопротивляются и стоят насмерть уже 7-8 дней. В сражении участвовал не весь корпус Ляхова, а только передовые части. Остальные же воины добровольческой армии поначалу не знали о причине задержки и были даже рады передышке. А затем они услышали о том, что корпус встал из-за того, что дорогу преградили 300 человек. Такой небольшой отряд не мог встревожить бойцов, прошедших мясорубки Галицийской битвы, Сорокомышской операции или Брусиловского прорыва, в каждой из которых полегло более 1 миллиона человек. Но вся армия на протяжении недели с восхищением слушала новости с переднего края. Ингуши все еще держатся, переговоры ничего не дают и никак с ними нельзя сладить. Это взбодрило армию, которой в кои-то веки попался порядочный противник. Большевики большей частью воевать не умели совсем. Чолдер газня, чолдер латав, ухюртер дакня хакаш латав, ухюрт хайвена. Мурзбеку Борисяжу златав, дух я задержь, Парижнян умуртяж златав, дух латап, дух литап, дух бентнах, калма кози яш хазах дмишан кози, олмус кози халерез, кози яхтел шанерез, яхканчан яилж дека суртуж да сулсан ер яилж дека дасан кози сурт султа дух адл отметить датсан грамоты женицын. Козин, ержду калатап, ержикез галатап алишолда, шадухлдатап биникина. Чеспан хампыш, мышлаттыш, мычал денул должнах мыкыш, мычал бырт должнах быжа. Цухан ханыш тома сангрижи яха акопыш, лахтыжи ханзы. На третий день ветераны добровольческой армии стали заключать пари. Продержатся ли туземцы еще 1 день, 2 дня, 3 дня? На исходе 9-го дня битвы выигрыши были у офицеров-ингушей, которые не сомневались в своих родичах и делали ставки на то, что они продержатся неделю. Балам сан есть балам тату джач илоса яли олов оти. Су халиш гора абхава хавла такача. Чуелса яли. Белым жали баббесик дуцу докодар деш болой вакану. Сан сиякала сундак судама доктор дарыш. Я юртни хончо юртханияр, сидол юртханияр. Digna bjärka mätti ger. Tappoi tahan toyurta dol kortur. Ngamarka tsaheboidi hona. Vai merk malu yurta di hona. Dinur dolu jahyoluş. Dika bokun khibu os khanırış tam berij beyniriş çoğuncu yarış. Taht sari mesela da geç dol beyn çarık. Jamal molla mol hanutra. Molla sisik ditsa aqnalış markas. Ayah du khamdak da fakat. Molla sisik ditsa aqnal digdig doğsun. Şi deviş qingish. Tetemete di hoton bejbar. Sandi hona ya hamqi hayas. Khi qihatas patro nish qihayas. Çu terju ahuz butsa şi deviş qingish. Mümkün ya hanıpış. Yerşi di alıq yu'yar mümkün ya alıq yu'yar. Osxada dali av dezim bas qazi almış qazi xani dalmayan. Здесь течрибейный поз девушка, они что и понахборил сова ширити, она медсестра, сестра, ши перевязка жежит ардицы, бинтаж, да ходож да шидож да ардицы, она кичло еш
أكو بشك مثلا حد نوصل ده شو نجيخ كج قال حرباخش أروقش شو واقش دق قديسي هنا خالصة دل دوت شو ده حماش سهان يعصق إز مصديسي غنا وصل دين الحقيقة إز بليتك خنوشتش عزيز كلمة خنو أصلتي قشي خنوشتش وش باش بليتك خنوشتش خنش بليتك تشينو تيمر حسن جن مريق حسن وكين باش أرضيتش مراوة تغوش كرت سوال أوجه حيتش تيقر حبيبي والحسن شي يستحق التعليم ضربت الشعر وتعرش إنه مشكل بابي تقاش تخلوا يا قمري وحسن وش كتيات سنس يتني تنس حسن حكي لي اشتي بابي عب يشكر حد بيحكى بقدر شنو عدودي صدق عزيز أكوب تشكي حد باك شربه حشكي حبه يش حشكي تمني بيات تشكي حد بيحكش بابي عب تسارش يخير شي جرت هم فاتم قاچه شاطر بيحكش أردم تي شاطر كاش بها لتبش صارت. В 80-м году вот я سين خان ودوخت امس نيستن حما عندو شتا رستو ديش تخداش اكاديمي ام ديش وار صفان تخداش дом культуры офицеров. Всегда, что мы смотрим, что портреты, что участники гражданской войны. А тех Ивари, Исмаил, Тимурзи, Исмаил, и Дорбеку, Айдар, и Уютра, Бахла, Бахла, Чхабека. Так, плохие ждакаш, Саваски, хат Ирсу, хат еще знакомые лица, я говорю, да, это сельчане, земляки мои, Бахла, как дать их, это. А ты откуда? Я говорю, с Далакова. А ты хочешь диалог провести с другой стороной? То там был участником. Я говорю, а кто это другой стороной? Мой дед. Когда деникинцы наступали, вот как раз таки он и в Далакове воевал. Мне интересно было бы, очень интересно послушать. Я начал сейчас бахать, Ростове, я не хочу, станица. Со станицы, да. С казаку. Схамял, видишь, вахсы, казак, загваться, казаки. Ту хаюши друг, ты губон, то мне цуби, цирасха. Тот дат хашаш хан, юрта, он зильги хайрцу, зильги толатиш, он офицер, эпсер выступает, что он халишки. Друг, бахаш, банахи, цик, он избицер, эпсер. Что кирдиш, хан дахчо, еще قاضي أما نخبة أشهد ويتوق تحطوه يعني إيش بيت دعوة بتيورتر دخ نخبة ياخ يورت جات وجه تاتو يورت دوخ كانوا для вдохновения هو هم أميال بيسوي تيورت أنا البرلمانتيورش إيش هبر حق وهذا أخرج أميالش خلاص وقت سيتسا أخ إجر حاجة دينا نستوبلينيو شخانة первый атаки дохашаны Вахадуч хана, да то он с уважением к этим вот людям, которые обороняли Юртан, Цаншваш, Дахлята, с уважением, даже совсем что, отбыл, а директор, Вахадуч, хозбу, что будешь, Цван, Дахлята. Первый атак, Янчул, поюх белыш, Хиртун, Ярцу, Цеглатер, Кезик болит, дох болит, Цеглатер, Пунор, Болит, Халуас, Боцеги, Дин Карбо, Боцеги, Ижнах. شو هذا 60 году даже اسمي حمزة ينرويتك أم تقول خردوتي أنا ودول خرط وعشاق سخوت خنيشنتك دول خشني هاد أورسان أنا دول بيني هو تو حد وار أخبار سجوا نتبولش سجوا ويدور الله جوا نتخبات يعني أرشة سجوا هم هدات ويبدل بلي بيتي دول يتر وذا شقوال تبات يعني خلاها خبيري خلستي أقول تقول دتاري أن سدح دحل يتاش دحل ظهر تلوه تاش زما بكي نه بير استيتي يولج باتر هم شاست عتي حش طب قواش باز دحل لا تابش
تيك خانو أربي واسمعني أرخانو تيمر مرتاز خانو تايرتر جايتو إبراهيم خانو تخدا خانو أتربيتر اسمي نه جمعكو مجدي چه شالتر شيجرت قواش دارش ازلتلا تتوي باقش مجيد أيرت ودو تديني كده حسب عتلا موسكل دا يوت تدين أو توب كده بوخ برتسن وخار قام دوت شيء بدماشتي كده شيء ند ميل بحر ده الله تاش ند باترون ند واش أرمين ده الله تقنت باتش تردي غمال Но какими бы ни были личные симпатии добровольцев, ситуация начинала становиться просто неприличной. Лучшую в мире армию остановили простые ополченцы. Генералы приказали действовать по правилам воинской науки, то есть рассматривать дома как огневые укрепления. Правила предписывали в таких случаях предупредить жителей села, дать им время уйти и затем стереть село с лица земли, чтобы продемонстрировать подавляющее преимущество армии. Добровольцы развернули пушки и за несколько залпов превратили Далакова и Кантышева в руины. Та же участь ожидала и село Базоркино, но в последний момент его решили не разрушать, а наложить на него контрибуцию за выселенные казачьи станицы. Школа красных командиров, я хожу, бурота обалдех, он берешь халпинг, теги нахбарё, дато герза, чох, он не сболел, вейтик, том дабол бен издячил, те хатюар, он ши регулярной армии, when хому хойши обученный нахмахан бишнус, что абушиш халват, что герсту, что где что пар хатбя капахар, дато хал, кая хамхняц. Что мохтикалар, что духнах бобер, я цухая чо, вейюрта 161 секунд, вин вариалцу, чо наш он духнах вариалцу, сон дагбаца. Отходя вечер ждутся, ухмусар диада, суд эмах чо я, юх отступлен, юх tehbään, что судина хандацас. كيرا ملتا بيسيج توم يختاشك بيان عوديني كنز نستو باديش ولش خال يس ساعة الخر شو نجاز حلقة شيك حلقة الخر بيان نو يقوالا ورمتشا بيان ديشا بيان مول ور خدياوش إبراهيم ياخش ورسلان نار ديادا ورس سو خاتش اشت حنيخ كهار سيسي ياخش خداس عثمان نشاه ويالش اشت أكوبش وسرز توبكي تورس حوالو جوج واتسر يعني إلش سو شي ويشي جورا تخين عيقي عشقك عشودش خل حورية تا استخدياوش أكوبش اشتعد وجالات ترشي ساق غنش غوخ جوي غدري عياخش إز عيقة عود الشيوش بعد بيش دلها كرستا عيقة شود كرسان كرود الشلال توب تيخر از والر تخدياوش اشتيوش تر از والش أورا توب تا استيخا توب تا خزا اشتيقا حاجة سو شيء بخشير باكي دقاش باقج بعبر والر دنيا كنبه سيجر زغور يخطير زي شيخ كا واغج اشت غور قطير عتسوالش اش قيدا شي واش اكوبتشر حلي ايسا ورلات سولس شي حارج كيولا اشت كالخر يعني حبير سؤالي دوتسر تخديا بيجرش اشت لطاب وي واش خلو اشت امت وهارش تخدا ولش ساري قانيان شونش خني از مول ولج وتخديا واش ساعه شولسيش وساخدو اشت بوخ برت كونسر بوتش خلر хондак دوار раздокцов. Самый тяжелый вопрос для ингушей в то время заключался в их взаимоотношениях с казаками. Царское правительство расселяло эти два народа так называемой чересполосицей. Вслед за ингушским селом шло казацкое, затем опять ингушское и так далее. Это были исконные земли ингушей, но окончательное закрепление на плоскости стало возможным только при поддержке имперских сил, в том числе казаков. Естественно, что и казаки считали себя коренным населением этой местности. В станицах селились так называемые иногородние, пришлые люди, прав у которых было меньше, чем у казаков. Ингуши, казаки и иногородние были тремя разными, время от времени конфликтовавшими группами. Этим и воспользовались большевики, умелыми провокациями раздувая между ними рознь. Казаки были за белых, поэтому многие ингуши автоматически склонялись к поддержке красных. Цихаза болж бол цуханы революционерш. Аржинки киро дегиш кори штахока ноконаханы биш.
أوزدول قرطريت مساق دين حديثي ناخدو حل إيتا دعو خويت طيرت دعو خو بيالش ناسري صوت أشكاش شلتها تصدق غدي نديتي هذا زي خارج سرير سونيرج وارستا قرص al bizim biz Georgi Arjantin'de higaqa galay maq galaştı Sudan'ı ostal. Çarıq desin, sadaq ali şolжды desin. Hani озырнақ буқы бия лам абахташыл. Ага шаш қалнақ бақин и так далее. Суроты галашки циматикишки сурот хана вашат иха доқонақ деsin. Hani командир шарж, yani боқ бапсик. Так командир шаржавцы, сайт командир отряда зань цац баса голжа отряда ваша ехка. Отряда ваша ехка шултацы сайт чит деsin. Сотняны долди. Командир ингушского отряда харжавцы хаштаса продолжить извярдить Орджоникидзева армсолт дальня хану то олдеси цинцидеси озно осталыш гоно осталдеж до хамаж наха охтеж даходеси там дах хамал балаш ламышка ношка шолжал юртыш дах балаш хан армсолт хигака из махбе вагуац штелдухо ахегиж профессиональный темхо ханус. Следует учесть еще одно важное обстоятельство, которое сегодня не так ясно, как в то время. Царя вынудили отречься его собственные приближенные, высокопоставленные заговорщики. И понять, зачем это было сделано и как так можно себя вести, ингуши упорно не могли. Деникин не был виноват в том, что случилось, но неприязнь переносилась на всех царских генералов, не защищавших своего государя. سپاچات حالات گوش ان سنشید به دوک اربع اقص قاچز حاوین ینخ بابیین سگوز تخن قش بیت سگوز ارش نووتی تووتی و بقلی دیز واش بقلی دیز و حتی ویندی هن هوی تقداشه ویگدی هن دتی مدتی هزار همدی سکون هزدی هن تخوت ایران هداو قاس کبرج بابیین اش دهله تا نخبوش اون ویندی هن کاملا سر دادیر اوز دک قدم داد دوز از تهان آلیشوز داشتر چند دول کرد تومبری تویرتر تومبری سرخوتر تومبری آلیشوز باتر یر وشوز داز دین دهل والج هتوانه شوچ دهل والج ужнах бабиш хабоаж был нахбош. Понять всю сложность обстоятельств, действовавших в Ингушетии того времени, поможет такая статистика. Ингушетия была включена в Горскую республику, при этом в ней действовали два национальных совета – Гойтинский и Веденский. Один поддерживал казаков, другой помогал большевикам. Деникинцы воевали под лозунгом «За единую и неделимую Россию». И в составе добровольческой армии воевали два ингушских полка, составлявших ингушскую конную бригаду, и три чеченских полка, входивших в чеченскую конную дивизию. 5 военнахских полков. Каждый сделал свой выбор, и те, кто поверил большевикам, оказались обманутыми. Естественно, и в 1934 году сильно пострадали от той власти, которую мы защищали, не жалея своей крови и жизни. И в 1944 году тоже мы знаем историю, как с нами поступила та власть, которая действительно защищали наши предки. 300 человек, пообещавших большевикам сражаться на их стороне, были обмануты, но сами они не нарушили своего слова. Şol kol diyor, gar koy bak ozda, belki yazır, bagar koy yazır, başı bil yazır, atçı çoy bak uyurt, ilmurzi yazır, musi yazır, yoloy bak uyurt, aki yazır, surho yazır, nahbi, masur diyor, şiye koy evi epi sakçuğur, çatayıp da çuğur. Azmu adalet, çotayırt handa, Urus Khan haduz dolu, Koz Ahmet duz dolu, ama adalet aracı, heva, yerri, berdi kalay muhkuri yeter diyor. دهل اتاب زاهد دي جوي باقة وشار دن دوش دي از دوش قاش در ده شیور دی هن حوری تا یتوم حباب یتوم بلگل باهش چه دینی کن شیء بل ایمیگراسیه دی هن سیاست خنش چیک تو بلگل باهش توم هم بیر توم دی هن از تو پاشو تای چودی از حب بلگل باهل خالش چه آفام می سن خال لیزه не имея никакого политического образования, не имея никаких идей, эти люди фанатически умирали на поле брани ради слова, данного их старейшинами. Они не уступали своей дисциплине регулярным войскам.
دوتس إيش عمل لينر مصز يوخي يا حكي قز عازب عملينت واسي يزغل غيشي شرج خانة دين السدياخي حونا دحل بين بنز واخ مش حدقت ياخي خيلة بيكش خنبس بغدا تسقى غورة وقتش حي عدوجة دياداتسي كورولا مشتيش أقوتش نزا دحل أختاوي تدح سغل غيشي تخن لقى إيبيا بحكورت حو تدت خواخر معن حدو حيوخ خدقاشقر تامشين إسحا عالم صدق شو إزقوار قدوش إرزدق حلات تولر واخر حونا بيدلوش مسز دياخي إرز ميلش تسقى دك تتسقوش مور حيا خيلة بيزن تيلش دايم يلش ياتش دورخ. История бесстрашных героев, погибших у Далакова, заставляет нас вспомнить и о другом примере верности ингушей своему слову из того же времени. После низложения царя ингушский полк дикой дивизии послал сообщение в Петербург, что, невзирая ни на какие обстоятельства, остается верен присяге государю-императору. Многие из этого полка сражались затем в добровольческой армии Деникина, воевавшей уже не за спасение сорвавшейся в пропасть империи, а для того, чтобы показать будущим поколениям пример гражданского долга. Почти 100 лет потребовалось для того, чтобы заново отстроить сильную Россию, о которой они мечтали. Почти 100 лет понадобилось, чтобы дать Ингушетии покой, о котором мечтали сражавшиеся у Далакова. И чем больше проходит времени, тем меньшее значение имеет, на какой стороне они сражались. Навсегда остается в памяти потомков главное, что они были смелыми, стойкими и верными своему слову людьми. Wees aan de gootje, wat zag gootje,